ntimwihebure ntimuri mwenyene. Ubu igihugu twaravuze ko ari igihugu catwibarutse, igihugu kivyeyi, niyo leta mvyeyi, igihugu kivyeyi. Wumve kuri mu muryango uri muhira, kandi ndabagutume mwese abantu bagendana ubumuga abanyegejwe bose tubanyegurure tuyashira habona. Yagira isoni bashira habona, hanyuma twese duce dufatana mu nda tubafashe kumva yuko no ugendana ubumuga aja mu iterambere. Ni civugo giha ingufu zidasanzwe abagendana ubumuga, ko tuzi yuko nabo bashoboye gukora ibikorwa. Umuntu afise ubumuga arashobora guteza imbere n'abandi bahora bavuga ngo barishoboye. Nivyo uravuga uti jewe sinokwiruka ngo siganwe n'urya bikunde, muga nawe hari ukuntu ushobora kunsiga mu bindi. Twese tukaba amagiriranire, hanyuma tukaza turunguruzanya buke buke gushika aho tuzosanga atanumwe adateye imbere. Ubu utura umuryango umwe, ibibazo vyawe nivyo vyanje, no kwicara tukabikorera umuti. Muriko muravuga rero nk'amahera ngo duza amahera, hari ikintu ca mbere mudukorera muvuga muti nibiki bikenewe, mukabitondesha vyose bikenewe. Yango umwe yabaserukira ariko aranyumviriza, mwebwe burya nimwe mufashe umushikiranganje wo gufatana mu nda kwerekana ibikenewe byose. Tukavuga tuti urabona ntitwabishoborera rimwe byose, uwo mwaka tuzokora ibi, uti iki kivi cegamwa, mu mwaka uza tuzoca dukora iki, mu mwaka ukurikira none tuzokora iminsi yose. Uwo mwaka twaguze amabekiye 5,000, umwaka uza duca dukora 5,000 kuvyukuri ziba zaheze. Tuza turavuga tuti twazanye amaproteze, uwo mwaka dugize iki niki, ico turacegamitse, ukurikira naho tuzoca dukora iki, ukurikira dukora iki. None rero mwebwe rero muserukira abandi, kovya mwicare hamwe mushikirize igitabo ciza cerekana umugambi wo gufata mu mugongo abatishoboye. Ega jewe abagenda mbere je sinavyita ngo abagendana ubumuga, abatishoboye. Jewe urabona ndashoboye kwitambukira, ndashobora kuja kurima, hari umuntu atishoboye. Tugira urunani twese atanumwe asigaye inyuma, dukore kugira twiheshe iteka muri iki gihugu cyacu. Ntagire uzosubira kwidodomba. Imana yaduhaye ibintu byinshi cyane turabibonye, hanyuma wateye imbere Imana ikamuhibakwe nasindukire aduze abandi, kuko ivyo ufise si wawe ni ivy'Imana.